Os casos de dengue estão a aumentar na cidade da Praia. Esta segunda-feira foram 16 casos, 20 tem sido a média diária, segundo a delegada de saúde da Praia, Lardina Furtado. No tem estado a ter uma média de 20 casos por dia, mais ou menos. Portanto, a percepção e o que tem estado a acontecer na realidade é que, à medida que o tempo já passa, casos já aumenta, não tem e zonas sim mais afetadas e que outras, mas nesse momento e todo Praia, todo o capital está afetado com casos. A dengue tem afetado indivíduos dos 10 aos 29 anos, mas até esta há ausência de casos hemorrágicos, assegura a delegada de saúde da Praia. Na semana passada foram 154 casos registados. Pessoas que têm estado também para estruturas de saúde, pronto, esse tem estado estável, nunca tem tido complicações de maior. Aquele que tem inspirado algum cuidado não está interna. Não está interna e normalmente esse que fica mais que 48 horas internado no hospital, é só mesmo para não seguir em termos de análise. A pessoa se está a recupera, nunca tem sequelas e que está preocupando na dengue é dengue hemorrágica, que assim é, se não, já não costuma ouvir, e mas nunca tem tido, nunca tem até agora, nunca teve nenhum caso de dengue hemorrágica. Coisa que o relatório está falando que não tem mosquito de dengue, a Aedes aegypti, na tudo casa aqui no bem. Principalmente na onde? Na bidon, na pote, na vaso de planta, na cisterna e na tanque. Portanto, não pode hoje, mas realmente, se não combater dentro de nossa casa, não resolve grande parte do problema. O reaparecimento da dengue em Cabo Verde aconteceu em novembro de 2023. Este vem aumentando com alguns picos na cidade da Praia, sendo o maior em julho, com 52 casos em 24 horas. Nesse momento, nosso plano é fazer pulverização intradomiciliar até a queda de chuvas. Felizmente, não se consegue cumprir nosso plano. Agora, com a queda das chuvas, não está volta a nossa atuação na luta e para de pulverização intradomiciliar, é luta antivetorial, ou seja, não está se está combater e mosquitos adultos. Então, com a queda de chuvas, que viveiros está aumenta, focos está aumenta, não também volta a nossa luta para antilarvar.